¿Por qué tu negocio necesita un ventilador holográfico? Para captar la atención del público de forma más efectiva, ya que el ventilador holográfico posibilita a las empresas presentar de una forma única sus productos o servicios. Con el proyecto holográfico de Tami damos vida a tus ideas de manera innovadora. Podrás destacar en eventos, puntos de venta u otros espacios comerciales, ya que permiten proyectar productos, contar historias en 3D, gráficos animados o incluso crear un avatar holográfico de un orador. Esto agrega sorpresa a la experiencia de las personas. Sus aplicaciones van más allá del ámbito del entretenimiento, la comunicación o la publicidad. En sectores como la medicina, la ingeniería y la aviación, los hologramas pueden ser utilizados para recrear entornos de capacitación inmersivos y realistas. Los profesionales pueden practicar procedimientos complejos y en un entorno virtual seguro antes de ponerlos en práctica en la vida real. Tami Tecnología e Innovación para ti.